Ningve ke thengthe si chopo pulo. Thengthe choche jak ding olo mati di, mo pen ke-obre thengthe lo lake don tu. Thengthe chopo pulo dak, sam olo yo, labang phak. Hello guys, pini abang ke neli nangpaklangpo. Thengthe cholongle jak ding, vetlo nelitum ladak vangji pen ke, lasi pini abang ke thengthe si kecho-upji pu. Hek-etlo jo, hom therok. Hom therok hek-etlo, nangpaklangpo dei ho. Jo la-ik non kehek tanglo. Ke-uppo pulo lasi chopo. Ningve ke an chochelo bo Ingtipi. Chikune pinlo. Ale, nonke an chochelo pusi mathalo, la thengthe chopo. Thengthe cholo ta sap-o. Kasiloma an chochedet ta do-unlo thengthe cholo te. Kesere horum chopo te ok asap-o mim chot ason chetheklong te ti do mim chot ason. Kesere hu choche pote pini kam keklem ta mi, ut arni so jo penap mati di. Pini lak-ik ta son, pini lason dokok titi. Oh, sore rup son dokok ti. Kesere horum cholo te do mim chot titi, do mi-o. Sore rup lahai ta ave. Masi thengthe chovan thulo nelitum abang ke thengthe chopo pulo nonke ta. Nonke thengthe uppo do ta. Thengthe uppo do nonke ke thengthe chocher ding olo. Thengthe si cho-upji pu. Khana ke jo kasar nonke pacham. Lai kasar nonke chamlong lo jo. Cherap cheroi re te. Cheroi re lapu kasar nonke cham pakak thekthe onglo. Kasar nonke cham pakak thekthe le jo. Kan kecham chilong the lo. Ong ma, ne bang, kasar nonke cham ne bang pakak thengthe uppo pulo. Thengthe ke-up men-etlo don atum jo. Jo, kakhir sui peta nangkai. Do, mo an chopo. Chok ma la-an ta. La-an ta melo bo. Hala updan boi people hek lor ke. Kecho ketang nak lang thayo ne hem asor he. An hek dut ni an do la ne an ke-ong tangdet jo. Ko ke-up thulang na ho. Ningve ke thengthe si chopo pulo. Thengthe choche jak ding olo mati di, mo pen ke-obre thengthe lo lake don tu. Thengthe chopo pulo dak, sam olo yo, labang phak-ok tuve phak-ok. Labang biri kharsun, kharsun ta kharsun kelok abang hedi, chapni. Kechopo pulo, kecholon tume yo. Ningve an chochelo. Lasi chepangkrangpo. Hom kep bo van. Ihom 10 toka, 100 toka lo van. Thengthe cholongle jak ding onglo pu ya le. Tet le lo kalake. Chedam chok lo phe. Kopi tong e dolo ne, lamser chon ham ham ne ke. Kechoche son avelo ta jo. Hala dak akeng chibi akeng. Thengthe chedong hat se. Jik chom da. Che. Not patun cholo. Dok o thengthe ke ho. Hom sakep tu nampai pilo dom tu. Chumisen. Do ok no chuma. Phak ok lake ho. Toi pen ik upre phak ok lo. Up chui pu mat upre lo lahai. An chuchu chejak ding pa di ma. Pen ni chupo dok e chelon pa ba. Dok chat. Dok-o lake ho. Kehek tang bikok pabon la. Naba. Are, chikma dok-o. An chuchelo nong ke jo la lo ke chore la lasi. Lo chining hang ke bang dolang yo. Up ta dolang ko. Non ke-up lok lang. Noi thengthe chuip lo. Aphrang aphrang. Tumri sumar ko jang ko hut ke. Tum arong ke non pu apor lo ho, non pare lo. Thengthe kechor apor ke adon adon thengthe ke-up kecho chehang chehang deti. Nta chodun long la. Thon rit pen thengthe vanpo. Angtong pen nanghor lunpo thengthe di. Anparke risomar korjang aphan hangpo, pachopo ason titi. Itum hem ta pacho. Adon adon lo lason e. Ako arleng lang di lake, ako arleng lang di lake. Phansi oso pu nanghang jo jalam, nangta ave pu. Ingti lin dui toka thana chonam dun long lang chin na bo. Non ke lin kan 15 toka, 20 toka le lo. Sangprot e lin 5 toka long lang chin na bo. Non her arleng lin ke sarbura olo. Namdun longlo mana. Ne sekai hini namdun longle sapho si ingti lin sapho namdun longlo ke ne. Ingti lin sangprot. Ne pehor sang nam no toi toi. Sangprot abang he lin 5 toka nam long lang ne ke. So pu nangpujo jari. Nang bo. Sarbura lo ne ke. Phansi oso lang, pu pon ta arta ave lang, pu pu. Ne ingmum chiki-et. Ingmum avedet aling le oso aling chin na bo. Non ke ingti lin 2 toka thana long kali deseng. Tum non choba bang ti e lin si 30 toka. Bangalore long e. 20 toka ingti do, 20 toka le 15 toka ingti do. Chainong aphan piang ti ya ha, pum the vit vit ya. Aphrang la si suang ko chainong aphan piang ti si. Na thengthe amu thekthek do ho. Lake lahai tumi chole asang chipro bang ali. Aphrang aphrang tumi chota angkleng do soi bang tika. Ke her ke ya ye dan ma chuang ne dalo. Na ke none bang, bap ke abang ti pukok. Long ai so tumi bap ap irong ti lo sok ju. Oso lang punjam. Oso lang tha nangphu aron lang ke jak tum hani. Sar bolo de. Sarbura thek lo de. Jontuk. Non hera lang lelo neta. Sarbura thek lo. Inglong aso puseta sar runder ulo neli bang ke de. Pendak runder ko. Non ke thengthe ke-up kecho kechehang kali. Chungtung ong ra thengthe si avedet. Prang prang la son son si chehang hang. Thengthe chordun o pa. Harut penang hor dur pa. Baka aning ve thengthe up. Sa jun po thengthe pen. Nang han chudun lo. Par la soksu rot det. Apor huan tharvo apor. Tharvo ke-up ta kecho, cho atum lo de. Harit pen tharvo nanglik durpo. Tharvo kehek, akikri abang he. Kri hekpo. Hantharvo, hanserong hekpo. Osomar korjang. Anparke hantharvo ke-up chopo, lason de ti nelitum atum hadi aphrang phrang he. Inglong so penak mati. Non arni osomar korjang lason chihui helo. Facebook along online dampo. PUBG game khelapo, lam cholo non la bari osomar ajahak tong. Itum arong jo aphansi pu arong kaprek pupe. Arong kaprek abang chinine detlo. Nelitum arong aphrang lason. Non abang ke avelo, lahai ove avedetlo ma. Lason ateng le non ta chedam thorlang. Lason moton ne klem thorlang pute ko-an ne osomar korjang atum ne arong chipilo, non ke avedetlo laso moton ne. Avechet, avechet ma non ke avelap le do. Non thengthe, thengthe kecho ahut puri loksi. Hani risomar ako alam nening kematha let si alam jir nanglerok. Nanglitum aphan nangpachinilo de don tu. Jo, lake chodun longle de lason ne kachingchom. Oh, le Rupali. Nangtum arong, nangtum arong thengthe ke-isi arbak anglong anglok pu kavedaji mene le. Chori bom ta. Bang dui kong. Itum inglong aso penang mane itum jo ke son klem o phrang phrang e. Non ne avelo, kirla chet chet lo non ne. Manang ya ave thudetlo. Ngumuni mene vang. Pari osomar thum tilon bare aso chako. Pari osomar thu nangpo. Aso moton van thu nangpo bo. Non lom le ason klem abang dolang. Thengthe cho, chomo ave inglong ri de en nang ave atum ta dokok le non lom atum ne. Non do atum ta chom ave. Kipi he kachun. Aphrang kipi dolo, ko thero dolo aphrang ta. Non het dat ya lilo. Aso thengthe pini ne ke-i chiya o polo. Ajir le pon thengthe i pon re polo ha ke. Ajir he. Ajir ahut ta thengthe i pon re pilo ya atum hani. Thengthe pa-i po. Son jo. Non ke lason amoton avelo. Thengthe cholang de don atum, pasulura lo jo neli ke rong pisau ke. Bye. Don atum. Ning ori de neli. Keningje pa. Nangtum aphan le nangpu kali. Neli lam mo si kechethan. Bye.